Куда, волк, бежишь? Ай, не спрашивай меня, спрашивай лису. Спальняын термометр туннэ 24 градус возьматэ. Нош ӟырт кезьытъёсы Балезино ёросысь Верх-Люк гуртысь покчиос шуны дӥсяськыса, кык полэс шобретъёс улын кӧлазы, верало садын ужасьёс. Изён висъетазы 10 градус сяна ӧй вал. Атыкай музъемез утисьёслы сӥзем но кема кыстӥськем шутэтскон праздникъёс нуналъёс бере нылпи садысь борддоръёсы кезьыт пыӵаз. Нош вуж укноосты нуналлы быдэ но тӧл сӥсе. Ну, нынче мы уже не ходили в валенках. Раньше было, даже и в валенках ходили. Нынче такого вот не было. У нас ведь не только нынче, это давным-давно уже так холодно. Нылпи садын 2004-тӥ арын электроковрикъёс пуктылӥзы. Соос ог 5-6 арзэ гинэ умой шунтӥзы, шуо визьнодасьёс. Та нуналлы ужан вакытсы ортчемын. 80-тӥ арын пуктэм юртэз шунтыны уг вормо. Со коврикъёс, мыным потэ ни, уг ни протьсэ ярало. А маке газ мар, наверно, пыртоно, мыным потэ. Ми директормы доры, Анатолий Алексеевич доры, обращаться кариськимы августын. Мон тодӥсько, что татын кезьыт луэ. Нылпи сад пумысен вазиськылӥзы анай-атайёс но, школа садын кивалтӥсь но. Датаез 16 августа 2020 года. Та обращение мон гожъяй ходатайство управления образования. Соку нокыӵе валэктон дышетонъя управлениысь ӧз вуы, шуэ кивалтӥсь. Анатолий Волков эскерисьёсты коньывуонэ но ӧтчаз, соку но шексэ ӧз шедьтэ. Санэ басьтэмын ӧй вал тылпу кысӥсьёслэн предписаниоссы но, соос арысь аре пусйылӥзы: электроковрикъёс шунтӥськыны уг мыно. Югдурез воштыны луысал юртэ чагыр эстӥськон кыскыса, уго гуртоос вазенгес ини газэн шунтӥсько. Ӵапак та пумысен нылпи садлэн азьвыл кивалтӥсез Галина Наговицына ёросысь депутатъёслэн кенешазы но вазиськылӥз. Вазиськылӥ депутатлы но, и всё, тын, шуисько, письмо мыным ответный гожтӥзы вал. Лэсьтом, шуиз, в 19-м году, 19-тӥ аре, но со 19-тӥ ар ортчиз ни, 21-тӥ ар вуиз ни но. Туннэлы та учыре элькунысь следствиосъя комитетэн школа садэн кивалтӥсьёс вылэ уж оскетъёссэс кулэезъя быдэстымтэзы понна уголовной уж ӝутэмын. Эскерон мынэ на. Нош али нылпи садэ шунтӥсь тӥрлык басьтозы, оскытӥзы ёрос администрациын. Бӧрысь покчиосты школалэн юртаз выжтозы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».